Oyo papa. Oyo Yeso. Oyo Yeso. Oyo papa. Ekeria tukuregia Christmas. Thank you so much. Thank you so much. Amarieta thank you. Nimeto no mogoko na mandasi yagerete. Amarieta ni kongoro kwa Papa Antivirus. Papa Antivirus abange babere moko mogurwa CVPD kurwa CGTV. Lakini erete n'injine ibure tuna biburi bane ni kongoro ku Andrew Mumanyi Omwenga. Aso musimu we Christmas. Buna into mwembegete as my brother Shaka the president Shaka the na gaindu yane n'abasani abange twatebete no wikatoje toche gase Christmas as a children so mwere chogoga turarie Christmas n'abana pa mbobe twakora tosembia egento kiagera twachaga n'ubwanchani obonene sana ase nabo yache kunyarikana abantu beireke ni town nabo yache kunyarikana bune miyegerega abantu beire gento no club lakini okoba nchengora soma nde bibilia bagoteba ekero bwate kari na uri otabwati namanya goteba children so mugana otogocha toshereke nime children so munichi nyinge chire Gusii lakini tari chonsi uranyare rero buna tuachirega next time ntogende ngao next time nende ntogende ngao naende gento ndati yabo Gusii bali ba minto ekero bwate gento tari rasima otware bichoro manye go seseni abamino onko bwate no nyama siabere kaoyo mino tabwati ondo onyo ko bwate bikoro tochipia isano kaoyo mo rio tabwati einare kuruko bwanchani egento kende ndaise gokwana aba Gusii bali ba minto bacho gutambuka omwaka tutambuka omwaka ene good style era abo bosoku sana bona igana rio tagete kubumbatania ebinto bona rio tagete goita chinswe onyori chigo goita era abe no bosoku tocha matango gutune njare goitete na ende bintu bire nyomba ragera bike tutambuka omwaka ene good style na batu aminto bara online because njero monto online gaki etari engaki yogo chaka gochongeria ejeteri ere engaki yogo chaka kwa guchibe yasora mose n'abana siasa gose monto ndo bwensi tonye tumi online asenchirengia yogo support y'abantu yogo konya abantu nenda abana bagende school so my brother Shaka njeri gongo gete sana soko mbwato kabakoko paka tu asumirega so thank you so much nyasaba seseni mwako muya bwa masese. Mimi naitwa Donatella Mora natoka Oboroso TV team Kijen. Mimi ningetaka kuongelea leo tuko hapa hivi children so mkisi vijana msilewe sana. Mpunguze pombe vijana msike huko hivyo. Ukiona mtoto anarandaranda huko unaweza msaidia, watoto ni wetu, kina mama, mnajua justice ya watoto. So ukiona mtoto yoyote unaweza msaidia hata na chakula. Venye leo tumekuja hapa tumesaidia wa chakula na Mungu atawabariki na watakia Christmas njema. Asanteni. Thank you so much. Begete show ayeya ya hasamariye cyane nigomanyikaine kama Stagal Magriffin ngwakera abantu bonse batimu embegete aseto bate president eto Shaka na boigo na Papa Antivirus na inche ni chigotebanga president ya team Jense Lameki Change ntoko karibisha taso muroberiga nande ntoko tambwete engane mwamuneringa chinga kechiga nigo tugosaba abaga kabonsi asemore morende chinka renda abangina baino renda abana baino nande timonyara boko batomemechi samba mandasi chinseino tiga konya ko basagalia buna chingo kyo ebichuchu tafadhali renda abana naye kwa byarete to byarete na montonde wense igo twabasabeire Christmas yekiya ekero torega igasi children somo nigo to wachaga igakorokia omorembo ito gose obwanchani bwito bokyasabana baiga nakobate ibotambe na ntobanchete. We've come to share the small that we have as a team from Embegete Show, from Gen Z team, from Oboroso TV, from Team Diclofenac, where we know like serving God is serving humanity. The only thing I can echo people during this Christmas, always remember, take care of a girl child, take care of a boy child because gender-based violence cases are rising in Gusii County. We are echoing on our environment administrators to work hand in hand with the community. In that, we take care of our children because children are brought to this earth by parents. Igongo baganerie sugukwengia turendane oborwere mboro goko minyoka ne break. I wish you a Merry Christmas. Thank you. We are here to appreciate abanaba. This is a season of sharing and caring. Igo keriega kobwate share na abamino. Tolo sia mandasi amango ayanda sare kire nyomba abande bakorara nchara. Igo share na abamino balimota maiti na metega 21 years ago. So this was my home. This is where my journey began. So as a team, I appreciate all of you for coming.
taturage na abana aba tiganya sava seseni. I wish everyone Merry Christmas and muri amandasi make school fees January nero. Thank you very much.